paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ngay, manipo ni diawan ni Kapitan. Kat ano ti umariwawa nga ubing ti batog mi akalsada ano iti rabi, chip tanod ko raw. Ha? Agariwawa ko na yung manaw. Un nga raw, mas lapaya guguludan ako. Anya nga tir aramidin niya atanod. Ay, bayan yung manaw. Takitaan mintaw. Rumbang lang, chief. Saan lang agpakaturog? Agkikinamat na pa ko. Agguguluda. Ay? Nagdagayam kasta mapaspasamak di tabatog yaw. Anyat gunggunayong arod nga atanod, no di kayo agrunday ti rabi. Katabataw, kaya't mo ti makipagrunda kada kami inton rabe. At dalaki di inom, bakit mayata ka? Ay, sana mabalin ti aginom Teenagers nga minti intay kitain inton rabe. Tapay dagita teenager, tamapantayo pa idakitain no rabi. Nariwawad na ka now. Sanda ka nung agpakaturag. Kung nati may isang aking balay, iti batog ti kalsada, pag-uurnungan dagiti teenagers. Ay, masapula pagungtad, kin balaagan ida, asaan da nga umariwawa iti rabi. Sa bali ti teenagers ita, tata. No pagungtam, kan balagam ita, ay ad-addaan da. Kita niya nga ron nga iti aramidin ka do kada. Irimedyo ti pagtalnaan da. Saan kat abalaagan, wano butbut ngayon. Ay, iso alanggong dagita tutubo ita. Tamapanpanuinuyan da nga may. Kwarog, apay day tabula ti basketball ket rabiin. Masapul ngay kak iti paglinglingan dagiti teenagers ngay ayam da. Ngam tayo kikinamat da di takalsada antay. Agkikinamat ko nam. Adda ka di kasta mapaspasamak. Iso timbaga tay lalaki ang nagreklama wantay. Iso ang masapul nga aksyonak day tawi. Tawan kat nga rod ni uncle ko kapitan. Ket, anya nga ti aramidan ti uay say, tadi nakitaan dagita. Nakaturugan tarabi ikanumot nga minain. Ket, asino nga ti kadwam nga agronda ita. Umay kanon ni tata ba daw ngantay. Diyak amaw, no umay amin dagiti kakadwa katanaw. Ay, awagam ida tapno umay damat. Anya nga ron ti gunggunada atanod, no di da agronda. Nay, bula mo ti basketball na taawit mo, kwarag. Nada makita ta teenager nga kaiwara iti kalsada. Awisen ta nga agay ayam tayo ti basketball iti plaza. Saan ket nga iti kalsada, sada gugulaw. Mayat ngagpaiso day taan na panunot mo Mayat, tapno agwat-wat, sakbay ti panaturog da. Mayatan laki di dagiti teenagers no adabula ti basketball nga ayamin da. Ay ko inta karo din tamakayayam tamot kadakwada, kwarag. Kanibalakad ta kadakwata. Amay mayate agay ayam iti basketball. Ngem ti makiriri nga awan mo't kas-iskan na. Gumatangak man iti kape ken asukar maray. Kape ken asukar tigatangem mare. Ay, kastamot kanya. Ewan maray, kuna ni badung ko ang mayak kano ti inaramid da idirabi ay. Anya ka day ti inaramid da. Ay, nakaturog pa'y ngamin ni Kwarog kat. Saan ko anadamag? Imbes nga agkikinamat kano dagiti ubeng, inawis da ida nagay ayam iti basketball. Isugayam nga inala na ti bola idirabi Ay, mayat no kasta? Kamayatan mo't laang no ada sports sa pagliliwaan dagiti ubeng. Tapno di da makaaramid iti saan na nasayaan. Nauwan mare. Mailisi da iti bisyo. Agpaysuta ko na maribanang. Imbes ang mapanunot dati agbisyo, agay ayam dalaangan iti agduduma nga sport. Antay, mayat samot no agikabil tayo iti board ti basketball, di tabakan ti alote, iti asidag ti kakawayanan, di taigid ti kalsada, adayaan ti balayaw. Ay, mabalin mo't lata Ang pangalaan nyo nga iti board nga ikabilyaw.
Ado mo ti kayo di tasirok ti balayaw. Kan nagpawilding ako na itiring antay. Pangalam nga itilandok nga ipaaramid yung aring ti basketball. Ado ti ragas ijay sirok ti barangay haw lantay. Day jayan ti iparamid kaw. Sanin na gumatang, tadamot ti mabalin na maaramat. Wen mukit di Adamot tabla di tasuli apaaramid mo aboard ti ring. Unantay, saan mo't nga us-usar ni Uncle dagiti tabla dita? Wen, nabayag mo't day ta tabla. Nasayaat mo't ti pangusaram. Saan nga agungat ni Inteng, tapara mo't ka dagiti agtutubaw. Sige, tainak man kitain dagiti tabla dita. Taipan ko ni di kalsada, tarugya kon ti project kaw. Mangayap ka iti agtutubo akadwam amang ibonag iti tabla kunam ko araw. Un kagawad, maragsakan da lakit day, no adda pagayayaman da iti bakante alutay. Iti asidag ti balay da Uncle kaw. Un ko araw. Adamot kay kayo iti asidag ang mabalinda a paglinungan. Nalawa day di alutay. Kan saan ang mamulmulaan, tapila mo't ti dagana. Sana nadamaag. Iso nasaya at tinapanunot mo nga aramidan. Pagayayaman dagiti agtutubaw. Kan mayat no aglako ka dita iti danaw, wano kan kanain, wano anya amabalin amirindain dagiti agaayam kagawad. Unan niya. Mayat sa nga agpaiso no aglako ak iti kankanan. Mabalin pa iti banana kyaw ken kamuti kyaw. Ang signal nga makita ti tabla dito igit ti kalsada. Agkay waramad. Ipaalak man, ta paaramid ko akulungan ti manok. Agawid ako. Ta ibaga kijay anak ko ta umay na ipaguyod ti tabtabla. Imbag lang aday paaramid ko akulungan ti manok. Awan mo tandag iti tablang aramidan mi kumaabawd. Saan aya dito'y igit ti nangikabilan niya? Unta ta, ang awan damot tayo. At lalaki din nangala, no awanay. Ay, sino nga tangit ti awanan bay na nangala. Ay, kasapulan ti tulaw, dagiti agtutubaw. Tumulong da nga agbiraw, no asino tinangala iti tabla. Sige, tabagak dagiti agtutubaw. Tasapulin mi ti ayan dagiti tabla. At lalaki di ti agtutubo amayat at tumulaw, ngagsapol, ta para kadakwada ko mati tabla. Nakita nga agsarsarita kayo kinikwaraw. Kaslanda pa karingguran niya. Dagiti tabla nga aramiden da aring bawl, ti basketball, ket mapukpukaw. Mapupukaw. Asino kumangay tinangala? Dahita karod ti saludsan, asinaw tinangala. Ay, nagawan mo't ti panunot day tanangalan. Apay nga alaan na di na mo't kukwa. Dahita ti pakasurunan ni kwaraw. Imbis arugyan da ko man nga aramiday. Anya ngay nga rod nga addang tinaramid ni Kwaraw. Napan na imbaga, tumulong dagiti agtutubaw, amang biraw, no ayan dagiti tabla. Kwarog, apay nga agdardaras ka arumwar. Inakitaan tayo nyawag ti may agtutubaw. At da kano nakita da tabla iti arubayan ti balay ti may salakay. Bareng no iso tinakita da. Mabigbig mo matitablaan naggapo diti balay. Unan tay, sige, tayo nakitaan ti imbaga ti mawag. Ay, huwin barok. Amangan no ragadyan da ti tabla. Adda pangaramatan da. Sige antay, ang mga nuragad dyan da nga agpaisaon, saan mi na mabaway. Masapol ang maisubli dagiti tabla, tapara ka dagiti agtutubo dagijay. Agan-anad ka, Kwarog. Amangan no da kas ti panagpampanunot tinangala kat maisagmak ka pa eh. Nay, apay agdardaras ka nga agpalaod, kwarag. Inyawag ti may isang agtutubaw, ang nakita dati tabla iti laod. Kasta ka jay. Ay, aguray, taumaya mamangarap. Pagong tanta, no asino tinangala. Intang harudan tata, ang mga nuragad dyan dan ti tabla. Asino ayo dahita nangala. Jay imay nagreklamaw, nga do ti akikinamat nga agtutubo iti batog da. Ay, naglukan. Remedyo, ti pan nakaisardang, ti pan nagkikinama, dagiti agtutubaw. Alain na may, ti maraman.
Apay ngayon nalayo nga iti tablay di igit ti kalsada, manaw. Bay, apay nga pabasol ka. Apay, na makitam ababoy aputot ti ipos na, kukamaon. Nay, no ginatang mo dagiti tabla, ayan nga ro ti resibo na, ha? Nukukuha ni Uncle Mau. Apay nga raw, nga ditoy. Na, agtep-tep pa ilaklang manaw. No di mo kaya tadakas ti mapasamak, isublim ti tablay di nangalaam. Sa dino ko mati pang isubyak at kukuha nga raw. Urayam nga ro ti pulis nga umay dito'y balaya. Isurom no sa dino tinaggatangam, tagtistigaw tinanggatangam, no pudnumat lang nga ginatang mau. Anyat ko na. Pulis! Wan manaw, agsagana ka, umahin dagiti pulis dito'y balayaw. Ay, si kamat ko araw. Apay nga, apa umayam dagiti pulis dito. No di mo kaya't apaumayin mi ti pulis. Ibagam nga ron kada giti agtutubaw, tay bunag na mo ilaing dagiti tabla. Isublida, yun ang alaan yaw. Ha? Ay, sorry. Mali nga raw. Ipabunag yung ang raw. Kaya, sika ati mangipabunag, kasi ka tinangala. Ay, nagmadi ka taramid mo na ya. Inalam kayo din ti para ka dagiti agtutuba. Saan na maulit? Kung nakano saan yung nga aramatan, taad na ngamin iti ti kalsada. Iso nga impan ni Kwarong ijay, ta ijay, ti pangiparamidan na iti ringball, ti basketball. Kasta ka day? Ay, ijay itong arod ti papanan na kitag tutubo. Saan nga iti kalsada, saan to agkikinamat. Iso ano adda makitam nga usarin ti kaduan. San mo nga lalay? Way! Wanan, saan na maulit? No kasta, nabawi damat laang dagiti tabla, maray. Wan amaray, ididamaw kat ibagana kano aginatang na. Ngem awan mo't maipakita na arisibang. Apay nga agdalat tatao nga agala iti di na kukwa. Di da nga tamabaen. Saan siguro apay nga inaramid na ngay. Ay, talaga nga adaw ti tao abaribar ti utok na. Wen nga rod, mare. Imbag tatimulong dagiti agtutubo ang nagbiro. Nulakit bagaan iti nasaya at dagiti agtutubaw, dakkel ti maitulong da iti gimaw. Pudnot ako na maray. No nasaya ti panangidalan kadakwada, mayat mo ti pagbanagan Ita, adada ijay bakante alutay, agtitinulong da nga agaramid iti pagbasketbulan da. May mayat day jayon apakakumikuman da. Ngam ti masumok da ti agbisyaw. Warag, ada kanumot liga dagiti agtutubaw ti agduduma barangay. Wan nga raw tatabataw. Isang wa idaulwak dagiti agtutubo nga aginsayo nga agayayam iti basketball. No makisalip dan tumit iti basketball, may sa tumit nga agbuya kadakwada. Untata, uray duata amang ted iti danom kan merinda ta. Mayat nga agpaiso dagiti agtutubo nga awan araramidan da, umay damot makiinsayaw. Imbaga kon kadakwata. Imbagak pa'y atap no napigsa ti istamin na ti bagbagida nga agayayam, liklikan dati agbisyaw. Ay, wala. Kas kumay ti aginom, kay nagsigarilyaw. Makadadaal ti salunat, ang tutubaw dagita abisyaw. Nalakada nga agbanaw, no adda dagita abisyaw. Ay, kablaawan da kayo. Tauray saan ada kayo ti champion iti kalkalpas aliga. Ado pala ti inatiw yo. Nabiit pa yung amin na naginsayo dagiti agtutubo at tagakabildatan nantay. Ang amusanda pa'y apauday. Wen, mangipakita ano ipasnek dagiti agtutubo ti aginsayo. Adda posibilidad na nga ag-champion damat. Iso nga lukuyat idang aginsayo latantay. Kasla siya kon ati pan nakakoach da. Wen tapno babaan kan ka, maitandudo met ti agtutubo iti kabildatan. Maragsa ka na, ta iti damaw, agkikinamat da lang iti kalsada. Ang amita, agkakadwada na player ti basketball. Mayat ti panangidaulom kadagita nga agtutubo, Kwarog. Namnamak ngayon tong sumangpat ni Angkal, maragsakan day jay. Sigurado dahita, Kwarog. Ay, dandani mo't siguro malpas ti seminar da ijay Manila.
Ado ti agtutubo dito'y sango ti Tersina, kwarog. In kayo kanumanan agin sayaw. Or-orayin da ka, ta nakasagana dang agin sayaw. Nasayahat na ita kagawad. May mayat mutlang tagin sayaw, ngam ti mapan agbulbulak baul. Awan maala da iti kinabulakbul da. Mala, panawan da kayaon, kagawad. Tayong kami naging sayo iti basketball. Mala, tamang yagak to iti meriendain yaw a libre. Wow, thank you, kagawad. Ni Kapitan Enteng. Umwar kayo kadita, antay. Wen, tada kayat ko agatangan, ijay ile. Intayo nga rodin Sak ngamin ti umuna apila dagiti tricycle. Kasta ka day. Sige, tayo naklaalaan ti wallet ko. Bitbita kong ti basket yu antay. Umuna ako ni Jayan ti tricycle. Sige, taumayak mo tan, kwarog. Si kamot na ita, kapitana. Ada banguna ka Jim kao. Pagsumbahan ti babakay. Nangaruna ka na tayo asinyaw. Saan ka di anangin na ti mabayadan iti gym mo? Ako nam. Ikan ka iti discount mo at gayam kamay. Ay, agpanunot takpay, gayam. Nay, apay nga agpanunot ka pay. Maya tagsumba ta may kat na kita bilbil di ta tiyanbaw. Pumintas ti figuras ti bagay. Maikat nga ta ti bilbil ko no agsumba. Kita anak anay, awan bilbil ka. Sana kas ide ang nagdakkel ti boyong ka. Saan ka di ako nam? Akaibang bangon mo iti gym mo. Iso nga imbangon ko ata. Nakisumsumba ak iti gym ti sabalay. Di nakita ka pimintas ti figura ti bagay. Nangibangon ako na ti bukod ko adyem. Sa dino ngay day dya a gym mo. Ti umuna akad sa aran ti balay may. Nalawa na dyan. Ta adain pa aramid ko nga extension na. Di mo ka di madmadlaw ang manipod awan ni Kapitan. Kanayon arumwar ni Maribanang. Kasano ko maamakita kit kanayo nakmut ijay bangkad. Kaya't ko amaamuan no papapanan ni Maribanang no kasjay arumwar. Ay, di ka kit imay timulong ijay bangkad. Naitakit ka arubating kasipsiputan ay. Maintriga ak ngarod no apaya kanayon arumwar ni Maribanang. Nabaybayagin ako marim ni Maribanang tuyang. Pagdua-duan pa lang may. Manipod ngamin awan ni Kapitan. Isumit ti kanayon na nga irurwar. Nakitam ka din no rimwar manan ni Maribanang, Maray. Ha, apay ka day maray. Ada ka di ibagam kan kwa na? Awan mo kiday. Ngam di mo ka di madlak. Akanayon mo ten arumwar. Anya kumangay. Kwarta na mo tigas-gastusan na arumwar. Ngam idi adda ni Kapitan. Saan mo akanayon arumwar? Ita siguro nga awan ni Kapitan ti pan nakasango na arumwar, maray. Ay, sos, nagkapoy kamot iti obserbasyonan, Maray. Anya ka di tinaobserbaram ako na maray. Ang mga noatap mo laang day takon kunam. Ay, jak pa'y nagkamalay iti obserbasyon, Marikwanang. Nagrigat mo't gayam ti agsumba. Ay, jak masursurutan. Kasta lang iti damaw. Ngaminton masanay ka. Makibansag kan tumay kadag iti daduma. Sa bagay, agdadamo akpay mo't lakit di Jak masursurutan, Inton makasuro ka. Birbiro kem taon ti agsumba. Masikuran kanton di balayaw no awan ko kuan. Ay, nangro na ita taawan ni Inteng. Naparan ka din ni Kapitan kayam. Ay, napanda nag-seminar ija Manila, kadagiti kakadwa na akakapitan. Kaya't masawan, agmay-may saka, iti balayaw. Adda ka anakan ni Inteng akad kadwak. Ang mapanmut ija balay na, tadamot bukod na balay. Mabayag ka din ni Kapitan iti Manila. Kuna damot ide, adwa a Domingo ti seminar da. Tuyang, apa hindi mo madlaw?
at umakdak el ti buyong, wenno bilbil mau, tanakurang ka iti ehersisyaw. Mangipakita dayta, asa anak pa'y amabisbisinan. Nung nakutunga, ibagada na kurang tikang kanal. Ngam na alas akitain ti buyungan. Nang runa no awan lang harudan ti patong na. Nagdakkel mo ti buyong na, akas king ka, nagalas. Di ka man, kasla mo umayat ti figura tabageng. Ay, sa anak abutyong tuyan. Takanayo na kami nagtrabaho. Sa anak kailad laeng. Kag, tanya nga ron ti kayat mo ama pasama kita. Ay, katumay kamot ang palingat hijay pangkat. Kasla mo nga min nagdagsin ti bagay. Wen atag bitbitin mo ti buyong maun. Nagsarod ka mo kami nga gwatwat. Sapay nagrawit kamay. Kanayon ka matarumrumwarantay. At ka di aramido mi jerwar. Agsumsumba akwarog. Ay no amok ton, dituyak ton balay nga agsumba. Ay mayat tapagling-eten nak, kat mayat tirik nak kalpasan ti panagling-et ko. Ay, isumad lagay mapumimpintas ti figura yawan tay. Ha? Sana kas kininana tuyang nga nagdadakkel ti buyong na. Saan mo adil-dilawan? Nang runa, no dengdenggen na. Tamasair mo't Saan nga ta madadagan itikas di abagina? Ay, saan siguro Mayat siguro ti panagkita na itikas jay abagina. Angam no siyak, ay, madanaganak no kas jayan ti bagek. Dinilaw ko iti na minsan. Ngam ko na nakitdain, adi pa ka no madanagan ti aking bagay. Sakit ka nun ti madanagan. Nakitam ka din ni Mariba ng itay maray. Apay ka day, Maray. Saan kumot ngamin asipsiputan ni Maribanang? Kunam lano teenager ang nagkaus itay. Naka-shorts, naka-medyas iting ganay ti tumeng ken naka-rubber shoes. Dakos ka day. Di namot siguro tinakaw da di akawis na. Kontrabida ka talaga. Baak ka mga main, iso at di ka makauawat. Ha? Asino nga tati saan na makaaw-awat, Maray? Dilawam amin a panagkawos ti tao. Ibagbagak lang matipod na. Kumaano tinakaw na kan katinsuot na taysaw dilawam. Saan mo't nga raw? Ay, pumanawak man langan. Na. Sana ko nagumatang baa. Naa. Apay nakaida ka dita, kital daway. Ay, nasakit ti ulo kun baro kong kao. Maulawak pa yan. Ha? Apay ngay. Mala, tagpilisak. Taipan ka man langin iti doktor. Matayak ka din ba daw? Mga asawa ka kadip ay no awanak taon. Ayunay ka. Saan man natila pang panunutan? Saan ka pa'y amatay? Pag ko naamag, asa anak pa'y amatay. Nalipatam ka din, tay ko na ti Tagalaw. Ang masamang damaw, mahirap mamatay. Ay, salbag ka. Si kansamot timang patay kanya. Gapoy ti day tangay bagbagam. Malat sa gana kakiday, tamapantay di ospital. Apa yan tataba daw? Anya tinapasama kininana tuyang. Salsalabahin nyo, may. Ay, tulungan nakman ko araw. Nagdagsan mo ni Nana Matuyan. Ay, talaga anadagsain. Tanaglukmag nga, main. Iwan nga ron ko araw. Ay. Ibaga ka saan unay nga agpalukmag. Ngam sa bali mga minti sumbat na. Alang nga rodain. Ilugan tan iti tricycle ka. Op. Ay na. Hey. Ay na, nagalikat na sumulagan iti ruangan ti tricycle. Nagdakkel to mga minti bagina. Ala. Idurong tan nga isel iti tricycle ta ka madam. Why na? Imbag tadakan ko araw. Nakitak mo't ngayon logan mo ni Marituyang. Kaslapot marigatan amag na. Sinalabay ni Kabadong. Marigatan ka nung maumangis. Kung maulaw ka na o kagawad. Anya nga taaya ti sakit na. Apay ang maulaw kan marigatan nga umangas. Nagdamag tayong tukin ni Tata Badaong. Pinanawak namin iday di ospital. Pakibagaman ka ni Maribanang. Tain ka man sa rungkaran iji ospital ni Marituyang. Sige, ibaga ka pa man na sumangpait.
Napanan na kaday. Kanayon samat nga may narumwar. Agsursuro nga agsumba kagawad. Ah, Inton amuna kanon ti agsumba. Ijay kanon balay dati pagsumbaan na. Isumat lagayam ako na ni Marito yang anakita na anak ka shorts. Tagsumsumbamat gayam. Impan mi kinitatabadong ni nana to yang ija ospital antay. Kuna ni kagawad amapan yu kanu sarungkaran. Apa yan? Anya tinapasama ka ni Marituyang? Marigatan kanu nga umangas. Kun maululaw ka na. Ay, inakman nga ron ija ayan ni Marikwanang. Awisat, tamapan kami ija ospital. Unantay. Kunak no anya ti mapasamak itay kininana to yang. Sapay nagdagsan ta naglukmagmat nga main. Apay, saan ka di ama kapag na? Masapol nga da pagkaputan na, antay. Marigatan itay ni tata ba daw? Iso ang nagpatulong kanya. Saan mo't asigod akas jay tibagin ni Marituyang? Apay mutan, taitakot naglukmag. Nagrawot ka nung amain kung na ni tata ba daw? Kan kanayo na nakailad. Isumot lagayam nakurang ti panagwatwat na nukas dyan. Mare, kumusta kan? Anya ka di tinapasama? Ay, high blood ka no, Maray. Kan kolesterol ka no. Idi imbaga ni Kwarog nga inyagda ka ditoy. Imay kami adagos ka ni Marikwanang. Apay nga ta nag-high blood akmutin, Maray. Ay, masapul nga minti pa nag-diet, kan pa nag-exercise, tapno maliklikan ti kolesterol. Iso asya kat agsursuro ak nga agsumba dito ile. Into nalainga kun nga agsumba, ijaya kun balay nga agsumba. Iso akanayon karumwar, Maray. Word, Mare. Ala, inton maimbagan ka, umay kanto ija balay, ta isuro ka nga agsumba, tapno mawatwat ka mo. Nasingpay, dagiti ko kumare. Tay may da kasi narungkaran adagos. Wan nga rod ba dong? Ay, sumba magayam ti umayan ni Maribanang dito'y ilay. Ngam narugit ti panunot mo. Gusto akaday. Apay kumaan narugit ako namag. Saan ka diya sa bali ti atap mo? No apay akanayo na rumwar ni Maribanang. Ay kwa, mas daawak lang amain, no apay akanayo na rumrumwar. Day takit salon at mo ita, tinto na rin. Saan kita ti mang sipsipot iti kaaruban, no niya tararamidin da. Malawanan. Tong palan, ti ko na ti doktor Maday, ti kanayo na nakailad. Agwat-wat kamay. Itatandatan dito'y balay. Agilad ka di pa, taramidan. Saanon, jakpay kayat ti tumangan iti barsa nga. Agwat-wat akong badong, umay katulungan iti bangkag. Manipod simadot ka ngagtrabaho. Nagbalin mo't akas labalinan ti bagay. Iso na nga taon, ti kolesterol mo. Ay, saan mat gayam an apintas no awan ehersisyo ti bagay. Wen saan ka mangaglingay. Adaya magkasta, nagrawat kin naglayang amaturaw. Saan nga rudan? Agwat-wat akon. Gumatangak man iti tinapay, Maray. Nakakalugong kamot iti payabyab. Papanam. Surutek man ni badong ko ijay bangkag, tapno agling utak mo. Itaman pay. Sigod kat sadot ka amang tulong ka ni badong mau. Saan gayam anasaya at titden ti pulos asaan agtrabaho, Maray. May mayat mutlaeng no addabasit pa kakumikuman, tapno saan ama kolesterol. Itakadila ang nga amom dayta. Amo ka? Ngam saan kumit apinatay? Saan ko ngay naramay? Dayta tay kunadan nga amom ngam nakurang iti aplikasyon. Wan sa Maray. Nang nangikaw, ngam saan ko ngay kang kanaw? Malatay gagatang nga rudang tay nakaw, Maray.
Simurot ka mo dito'y banggag tuyag. Una, tagwat-watak mo. Ay ni mariba ng akanayon nga agsumba, ka nagmayatan ti pamagina. Uray saan ka nga agsumba, no kanayon mo't ang mawat-wat ti bagay iti trabaho. Maliklikan mo't ti taba, iti unag ti bagay. Iso nga ita, sana kun akanayon nga agilad. Saan mo gayam anasayat? Una, at makaala kay ti sakit, numangan, maturog lahay, tamaw. Amo, ngam apay nga inabak naktisadot ken rawot kaw. Iso ang nagbali na kakaslabali na. Agpalingat ka nga agpalingay, tapno mabawasan day tatabang. Nay, pare, naka-shorts ka mat abig-bigat. Nagjogging ak ngamin itay maray. Di magasak laeng agimatang iti kapay ken tinapay. Ay, no ka na yun akasta. Awan pa pananda no di maikat day tabuyong mo, maray. Ikagumaak maray. Mariknak ket lumag-an ti bagay no agjogging na. Tamabawasan titaba di tabagem. Una, jakmet ipalubos ngagtultuloy akas labalin na to'y bagay. Ay narigatan. Mangted gayam iti sakit ti kinasadaw. Kun saan gayam anasaya at timangan maturog laeng ako na ni Badungkaw. Ni Kapitan Enteng. Day, ada sumungad. Kasla ni Kuharog mait. Oho, iso ayamot dayta. Ni Kwarog ket Moreno, ken medyo butyaw. Dayta ke nangisit mo. Isunsamot kag paisaw. Mismo nga agpaisaw. Ay, kunakon kat. Nakalagip asim mangpet. Ay, maragsakan lakit din ni Inteng. Numaamuan na asim mangpet ti kaanakan na. May makabigat yaw, napipintas nga ko kumaray. Kunak no saan asika, ta medyo pemugot ka mga main, kung nakisayan pa tabot yung mau. Ay, nagkainara na kamay, nana. Iso ang imisita ka kunayaw. Ayan ngay nga rin pasarabom ka na kama. Mangala kayo ditan ititinapay ka ng soft drink, tasyak timang bayad. Oh, maray, nangagmutimbaga na. Agunay ka na. Tapno di na ibabawi titinapay kan soft drink. Ay, nasaya at matada kan Kwarog. Tada ka no seminar ni Uncle mo ija Manila. Anya? Pumanaw mo't ni Angkail. Win nga road. Ada ka no seminar da. Ay, kaslasyak nga roden ati in charge si barangay hawlantay. Ay, jay mutkit di number 1 akagawad ti in charge. Ang may mayat matlaeng no ada ka. Di kay da nagantay. Saktital kanyaw, tadi kay paayan. Good timing ti isasangpet mo. Sa anak ka madanagan, tadakan. Ariglado antay. No problem. Si Mang Putmutan, di kaanakan ni Kapitan. Di ka di kwaraw, ti kaya't mo saway. At daya sa bali akaanakan ni Kapitan. Awan sa balay. Kunak no gimuran, di nan kaya't to umaypay dito kabildatan. Apay kumangay agumura. Kaadamo balay na dito'y kabildatan. Kunak ano na pan nakikabalay ti kabagyan na. Nabayag basit na din nagpakpakita kay. Damagam to day tano agkita kayaw. Sa bagay, nasa uni pare inteng, at napapanan na. Kanayo naktumay tamapan ni barangay hall. Apay kumaamapan ka, kat saan kamot nga opisyal. Agbalinak to nga opisyal, tuya. Tapno mapasamag na ita, kanayo na kamapan ni Jan. Mapan ka ka din ija barangay hall, Kwarog. Unantay, nabayag ajak na panijay. Kunan ni tata badong amapan kanumot ijay. Taiso kanu ti imbaga ni angkel kumpare na. Ay, agpakalaing man nga tan ni pari badong ijay. Kasla kalalaingan tumanad. Nung lakit na tumulong iti trabaho ijay, baybay akaon. Angam no nakatugaw lang nga agiman mandar,
Ay, sabalin na saritahan dayta. Ay paliiwom no tumulong. Ang no agpasalsali. Ay, saan yon ngay palubos ang mapandita barangay hall? Wanantay, nuket mau, umay kamot iti barangay haul. Kabainda kamot siguro dagiti sadut ijay. Ay, saan mo't anasaya at akitaan, kwarog. Gaputa siyak ti asawa ti kapitan. Kat siyak mutan ti agpakalaeng no awan ti kapitan. Adda ka numot umay abagyaw, kuwarag. Wala raw, tatabadaw. Sa pa'y nung napigsa, kapilitan nga agibakwit dagiti bumarangay dito'y barangay haul. Sapay kumaat, sana dito ti pagnanday tabagyaw. Wala raw, kasimot dagiti babasit ti babalay na. Kan dagiti mula, madadahil no at dabagyaw. Sapay agunggon di balay may. Ang mga nutayab toki din ti angin. Apay nga minabinaybay am nga gunggaon. Tinarimahan mo kumaa, uray awan pa'y bagyaw. Ay, huwag nga raw da. Ita, sumungsunga din, tinapig sa bagyaw. Maray, gumatangak man iti noodles kan sardinas. Sardinas kan noodles ka diti sidanyaw, Maray. Imbag dayta, tano awan ti kuryente inton agbagyo. Uray saan ama iref, saan ama dadaan. Wen ang agpaisaw. Narigat no sa kalago na no addan to di bagyaw. Kasta nga ro ti aramid ti daduma. Di daam mo nga isagana dagiti masapsapul da no sumungad ti bagyo. Ay, nakamamak no kasta nga adda bagyaw. Ay, wen nga rod ah. Ay, no muna kat awan pa'y niintay. Sapay medyo mabayag ti seminar da. Ay sus ba doon, aggungun mo tanto'y balay ta. Ay, agsagana ka. Tamapantay di evacuation center dito barangay hall. Panawan ta to'y balay. Kasanun no adda umay kabayatan ti kaawan ta. Kat alain da ti alikamun ta. Kahit kasanungay numarbat ti balay ta. Kahit mapandagan ka. Ah, Ay, unang nga isalakan ti biyag mo tuyan. Sakbay nga tayo talikaman. ay jaklakit di kayat ti mapandagan. Kayat ko pa'y ti agbiag. Iso nga rin nga agsagana ka tamapantan. Nay, nagpigsan ti angin. Mabila nga ro tabirukok tay kaputay. Ay, itayab ti angin ti payaw. Kasanungay nga tan di aso ken pusa ta. Ibulos ta idan ah. Tapno isalakan da ti bagbagida. Saan tangay kulaw? Pun tapno makataray damay. Umay tantula kitaan idan numalpas ti bagyaw. Matay may kayaw, tatabadaw. Adagpat patulong di tababa. Adukan mo ti magna adanom ijay ayanda. Hinta ka rin tulungan idan ah. Ibagata nga umay da dito evacuation center. Unta ta. O, matan dagiti kakadwa katanaw. Ganda duma pa'y nga opisyal. Ay, awan pa'y serbi mo na kita nga opisyal. Nalpas na minan ti butos kay. Isungawan da man ay. Bareng ano, may dahin ton madamdama. Ang mga nun, kuko da tinaturog tamadama ti bagyo na. Malamin da. Magsakripisyo da kumamot basit Ni Apo Diyos ti mang subalit iti banmugda. Imbag man tayo may ka dito'y evacuation center, maribanang. Ay, umay ko kitaan. No anya ti maitulong ko kadagiti kakadwa nga adda dito. Ah, kasta ati kapitana. Aktibo no awan ni kapitan. Ay, uray sa anak nga opisyal, Mare. Tumulong nga. Tadayta ti pagrebengan tayo iti pada at hao. Ay, wan amaray. Di mo maitulong ko kati ang luto iti kanang dagiti adda dito evacuation center. Wen, Mare. Saan laeng mat-akwarta no taraon ti maitulong kadagiti agkasapulan iti kakastoy apasamak. Wan nga rod maray. Sapay kumaa, ta saan anarba jay pinanawan mi abalay may. Ay, naimbag matanda kayo dito, kapitana. Ay, wen. Tapno makitak ti sasaadan dagiti adda ditoy. Imbag ijay na panan ni Kapitan Dinteng. Tas ano na yan napigsa ti bagyo ijay. Ay, day tamot ti inyawag na itay bigat. Nakapsot ka no ti tudo ijay.
Nagasgasat nga raw ti Tagayjay. Tasan daw na dalapusan ti bagyaw. Ay, anya nga rugnay. Talaga akasta. Nay, umayon ti mangtad iterasyon. Kayo mat mga la iterasyon nyo. Ay, sige, Kapitana. Agyaman tayo. Tadamot la rasyon tayo. Day, apa ngayon sukibot mo day tarasyon tayo, tuyan. Tumagari ka dita. Di ka kaagyaman taadda idulin ka. Ay, saan ko apakaragsakan ti panangilim mangmaw iti taraon dagiti evacues. Kontrabida ka talaga. Ay, di naman awagan iti kontrabida. Taos tao, tiaramid ka. Sika, ti kontrabida. Tasan nga umno, tiaramid mo. Adala may puslit ko a convict tadi kay kikan. Ay, ti saan laga? Yak pagtatak ko na nakanon na tayo limas, ma'am. Amo, ano di mo kaya't ngagpaisak? Makitan to Mapanak biit ijay balay may. Tay nakman kitaan dagiti pusa kun aso may maray. Kat no nagpigsa ti tudo, mare. Ay, sigurado ang mabasa ka. Agkaputi adamot kaputi nga intugot ko idi may kami kinibadong kaw. Maray, anya ngay day tadakkan nga insukibot mo. Ay, kailaan mo na ba sa jacket mi kinibadong ko da ito maray? Sige inakaw, agsubli ak apaman amapakan ko ti pusa kun asumay. Na, kasla na dagsan ti awit ni Marituyan. Anya nga tangay day jay. Natanawak dito'y tawa ang magmagna ni Marituyan ita kalsada. Nakakaputay. Napigsapay ti todo kan angin na. Ay sus, naigalis. Ay, naiwaris pati sardinas kada kurumbe. Na, ay nagalasan. Kaya't kada sa unday taan na nga la itirasyon dagiti evacues. Ay una yan. Na, di matan tumakdar. Nasaktan sa hamat. Ay, masapol amapan ko ibagaday ti kanikaba daw nga. At dalakit di ija evacuation center. Anay ka apayan ay, jakbot makatakdiran. Naipakpaksa mo namin ti patong ka. Ay, anay, ay, nagsakit. Ay, sus, agkaiwaris ang dagiti dilata sinabok ka. Ay, sinalbag. Ay, anay ka, nagsakit at alaga ti patong ka. Ay, nagligasin samot ang titulang na. Ay, kasano pa'y itama pidot ko dagiti dilata na iwarais. Ay, anay ko, anay, ay nagsakitan. Si Kamot Mare, ay umunod ka. Nabagyo ka di ti balay mo. Ay, saan, Maray? Ayan ka din ni Kabadaw nga. Ni ngamin Marituyan. Naigalis di ta kalsada. Saan mo na makatakdad? No, apay mo't ngamin arinwar kat nagpig sa pitudo kan angin. Naiwaris pa'y dagiti imot na adilata. Anya, nangalang nga ron iti dilata arasyon dagiti evacuees. Ay, so siguro naigalis natin dadagsan ti awit na. Nakasabaw ka magmag na. Iso aday jay, naigalis. Ay, unay mo't ni Marituyan. Isugayang managawid, taday nyawid na. Ang naisagmakmat, tanaigalis di takalsada. Sige, tasapulan taman nga ron ni Pari Badaw. Nunak napananakit di Nakakitaam ko ni tuyang ko ana igalays, maray. Ije kalsada. Nakita ki diaddaak ije tawa. Ay, imbaya ka dagos dito'y ayan mo No kasta, dapat ijay kalsada ni tuyang ka. Wan, kas lang arod marigata na tumakdar. Ang mga nun nables ti patong na. Apay nga minarimwar, kinagpigsa ti tuda. No kasta, saan mo nga amo arimuar? Ay, saan, maray? Nimbaga na kanya karumwan. Ay, kit saan ko pinalubusan na.
Ingka nga rodan kitaan. Ay, ang mga nuan niyan tinapasama kan kwa na. Dito'y ada gusto mayak, idi nakita ka na igales. Saan mo ka di amarik na titudo kinagay? Tapi na igalis ka dita. Ay, tulungan na badong. Naigalisak nga main. Apay nga min dagita dilata nga kay waraya. Ay, ang mukaon. Iawid mo kumadagiti kanin dagiti evacuize. So, nagawid ka. Ay, tulungan na kun atanay malami na kaon. Nagsakit pa'y tipatong ko na isaltaw. Mala, kumpit ka. Tayo subli ka di evacuation center. Ang mga nung nabasan to nagtibalay. Kanay tayap tinadumayero na. Kasanungay dagiti dilata na iwarais. Sayang. Eh, dagita dilata ti magagapaw. No apay na igalis ka. Awan lat di mo aramiday. Ay, kapidutom nga rin. Ay, umay kong to sublay. Tayo sublik mo lang di evacuation center. Nagar-aramid ka, marituyan. Apay ngamin asinarakusok mo ti bagyaw. Gapo kadilaan, kadagiti dilata ayawid mo ko ma. Ay, iso nga ron, maray. Ita, masapol nga agpailo, takta na sakit ti patong ko na isaltag. Ay, saan kon nga ulitan tinaramit ko? Rumbang laeng, maray. Saan arumbang nga alaam ti taraon apara iti kaadwan? Ay, kasla saan ka amakaramraman no kasta ti aramid mo? Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?